Dziko la Malawi kuli chimwemwe, ngakhale kuti chimwemwecho chikubwera pambuyo pakukhala ndi nthawi yolira chifukwa chakuti apolisi amanga tsopano anthu amene anali kukhuzidwa kapena tilankhule kuti anthu amene anapha mwankhanza a Dr. Victoria Bobe. Mwakumbukira ino uja dokotala wa ku Queen Elizabeth Central, uja amene anali gynecologist, yes, uja amene anaphedwa ku nyumba yake ku Chigumula, uja amene okuba anachita kubola khoma ndi kulowa. Koma nkhani ndikumalankhula kuti anthuwa ndi ndani nanga kwenikweni cholinga chawo chinali chani. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa 16 Disemba linali siku labwino limene Amalawi polisi anatulusa chikalata chowulula mayina onse a anthu amene akukhuzidwa. Bwanji mundilole kuti ndisayankhule kuti mayina onse, koma ena mwa mayina amene akukhuzidwa kuti iwowa anali ndi gawo, ali ndi gawo komanso anatengapo gawo pochosa moyo mwa a Victoria Bobe mwankhanza komanso mopanda umunthu. Anthuwa mayina awo ndi a Rafael Masranyama Mano, amenewa ndi azaka zokwana 35. Iwowa ndi wapolisi wakale ndipo iwowa anakhalaponso wa intelligence kumeneko ku Gaza province mdziko la Mozambiki. Wachiwiri ndi a Isa Ali amene iwowa ali ndi zaka zokwana 47 ndipo iwowa amachokera m'mudzi mwa Machemba m'boma la Mangochi. Pa namba 3 pali a Santos Chamamba, iwowa ndi azaka zokwana 54. Iwowa akuchokera ku mudzi wa Bilirinyo kumeneko ndi boma la Nsanje. Pa namba 4 pali a Maxwell Elia, iwowa ndi azaka zokwana 52. Iwowa amachokeranso ku boma lija la Nsanje, dera limeneli dera la amfumu a Chimombo. A Charles Chikafa, azaka zokwana 62, amachokera m'mudzi wa Nkwinda kumeneko ndiko Blantyre kumene kumatchedwa kuti ku Chigalo. Ndipo wanambala 6 ndi a Peter Chimenya, iwowa ndi azaka zokwana 50, amachokera m'mudzi wa Kazembe m'boma la Chirazulu. Koma funso ndikumati waku Mozambiki bwanji? Akunsanjewo nkhani ayi palibe, mwina zinthu zikhoza kuchitika kuti analinkana ndi anzawo ku Blantyre amakhalira Blantyre chanchane. Koma funso ndikumati kodi uyo wazaka zokwana 62 a Charles Chikafa ndikulimba mtima ndikuchosa moyo wa munthu wa zaka zokwana 33 amene amayenereka ndithu kukhala mwana wake mwinanso osiriza, mwana wake kaya mwina ngati anabereka mochedwa, mwana wanambala 1 like angosiyana ndi zaka 29. Munthu uyu amayeneka ndithu kuzifira ufiga okhala bambo. Uyu wa zaka 50 bwanji ndikukakhala bize ndi moyo wa mwana wa zaka zokwana 33. Okay, mu video yathu ya mbuyo pamene timalankhula za moyo wa a Victoria Bobe tinalankhula momveka bwino kuti iwowa anabadwa pa 30 April mchaka cha 1991 ndipo iwowa anaphedwa ku nyumba kwawo pa 17 November mchaka cha 2025. Iwowa anaphedwa ndi achiwembo atabola mpanda ndi kulowa, koma achiwembowa pothawa anakwanisa kuba chikwama chimene chinali cha empty komanso laptop. Izi ndi zinthu zokhazo zimene zikuziwika kuti zinachitika. Koma nkhani ndi yakuti uyo waku Mozambikiyo amene anali wa polisi wakale anapezeka bwanji museko ya anthuwa. Anthuwanso awa akuoneka kuti onsewa ndi akuluakulu okhaokha, tilankhule kuti ndi zigawenga zakuba amene anangolumikizana ndi munthu wa ku Mozambiki, kapena tilankhule kuti wa ku Mozambikiyo anangochitidwa hayala
kuti azachephere mchemwali wathuyu. Koma funso ndikumati anapindulapo chani? Amene ankafuna kupindula kwenikweni ndi ndani? Koma nkhani ndiyakuti kungolowa mnyumba anthuwa ndikuwapeza, posakhalisa ndikupezeka kuti kumupha mkaziyo pa Cross Range. Cross Range tikuyankhula noona kuti kuwombera mfuti ali pafupi kwambiri ndi munthu ndi cholinga chongofuna kupha basi, ndipo malo akenso omuwomberawo ndikukhala mmoto. Koma nkhani ndizakuti mpaka na zaka 62 munthu ndikukapha mzimayi osalakwa. Anthu onsewa kukakhalanso ochuluka kukakhala azigogo. Kamwana kenikeni ndikukakhala uka ku Mozambiki kamene kanangosiyana ndi zaka ziwiri basi ndi uyo amene ankaphedwayo. Koma nkhani ndikumayankhula kuti kodi apa mmene zateremu ndizokuti chigamulo chikomera chilungamo, kuti anthu onsewa azaweruzidwa motengera ndi ntchito zawo. Anthu okwana 6 kuchita target mzimayi. Well, my honest opinion, ophanzake aphedwe. Lamulo lathu lija timangona kuliphwekesa, koma imfa ngati izizi ndiye guys. Ayi. Zina langa ndine Sam Mavita, napanga mavideo zosiyanasiyana pa YouTube. Mutapanga chisankho chochita subscribe ndikonza kukhala okondwera kwambiri. Tionane mu video satirayi. Bye.